Ja mensen, goedendag. Mebar alasma odi. Anganef masra kado. Ja mensen, lieve mensen, lieve followers, goedendag. Mebari alasma odi me bedena gronet. Bakasei me bedena gron even. We poeren toe wat ramu. Maar het onderwerp die zeg even over Wang benadering. En isabi, uno kono fu kontaki, lolotaki, etc. Iedereen goedendag. Iedereen krijgt de groeten van mij. Mevrouw M. Snow, Sevidoya, de groeten. Je krijgt ook de groeten. Ik ga net, dus ik word weer zwaar door mensen met kom blakka bakka. Net ik ga me bede na faya song. Dus ik word weer zwaar. Ten ik ga na song, dan me blakka bakka. Dat is altijd zo geweest. Maar we gaan even over een belangrijk onderwerp. En dat onderwerp even me blokkeert, tja. Tja, niet zo me blokkering even direct. Oh, wacht dat gue. Anders moet je blokkeren direct puro. Ai. Janese, oké, me kan baka. Dat schrijf van sambaka dat we blokkeren direct puro. Ai. Dus me loeren voor blok. Ja, lieve mensen. We gaan chintori even over een benadering. Eventjes, heel kort, zal niet lang duren, lieve mensen. Het gaat om het volgende. Wambala sende wambarek gimi tidem manting. Da abarek sama sende gimi. Misabi abala. Maar amang gedraging zeer vreemd. Amang sende wambarek gimi. Da abarek sama sende kong. Even hoor, lieve mensen, blokkeren. Tja, geblokkeerd. Ja. Hey, Vincent Wawaka. Vincent Lugo Wawaka. Hoe gaat het? Iedereen, hoe gaat het? Net mik moet naar groen, dus ik kom blakka bakka. Net mik moet naar groen, dus ik word weer zwart. Maar ik ben nog steeds chocoladebruin hoor. Maar net mik moet naar groen. Ik ben puro wat ramu. Vincent Lipo, Arkiwantori ja even. Vincent Lipo, you know one konimang. En Vincent Lipo take you big up. Arkiwantori ja even Vincent Lipo. Hij vawaka brada. You know one konimang. En you sap van de wetten euroko. Je sap van de regels euroko. Anijs, Arkiwantori ja even. You nanga Vincent Lipo, Arkiwantori ja even. En dadelijk moet rapporteren kan hij over dat ordis, want ik vind het zo vreemd. Oeiero antori ja even, Vincent Arquantori ja even. Wamang sen wan barek gimi in een manting ja. Da barek samen sen kong. Oei lukuja. Boy, de muizess, die zie de muizess na jesani. Wacht hier, me blokkeren, want mensen wachten even om je blokkeren, want de muizess en hoofdes even. Even me blokkeren, want to even puro. Even één moment hoor. Me blokkeren, want de muizess en hoofdes, want die sabi de na jesani dok. Ik ga even een paar blokkeren. Even een paar muizess en hoofdes blokkeren. Oestrefeshi toch na den ik kon valui lastig. Une val den lastig. Na den ik kon valui lastig. We blokkeren want to even puro. Even een paar muizes en hoofdes. We blokkeren want to puro even hoor.
Even een moment, lieve mensen. We blokkeren want de muizess en hoofdes. De kon valui lastig, de kon voelen lui. Lek mi na dempa, mi ano dempa. Ja, ik heb meer blokfriends. Nee, ik heb niet meer blokfriends. Na de muizess, de ABOP sam no wani ja na de kon ver unu. Want mi no wan den ja. In ere no. Daarom me blokkeer de mi no wan bepaalde ABOP's mi no wan den ja. Maar de kon zoeken aandacht. Daarom me blokkeer de wan. Uno wan den ja. Dat is het. Maar de ere. De ere sani. Oké. Hij wil gaat door voor even. Dadelijk me blokkeren allemaal puru. Ja, lieve mensen, alle de schatjes door, usaka hartjes gi ba Bennie, Miranda. Dadelijk me blokkeren de muizess en hoofdes puru. Want die sabi de mandati de muizess en hoofdes de konsuku aandacht ja terwijl de basi no sabi bossi. De muizess en hoofdes basi no sabi bossi. De basi moest leer bossi, ama no sabi bossi. Dus mek dengo focus dat ze. Ba emi da hu se vidoro, ba emi da hu welkom. Ba emi da hu Vincent Lipo, nanga ala den trawa u ar kwantori ja even. U jero wantori ja even. Wan bala sende wan bere gimiti de manting. Wan bala sende wan bere gimiti de manting. Da bala stel me wan vraag. Wan bala sende wan bere gimiti de manten. Da bala stel me wan vraag. Da bala soor mi dat. A wan tak nanga mi. Da mi soora man dat. I wan tak nanga mi over san you wan taki. Da man taki a wan taki abra. ABOP. Da mi tak hè. You wan tak nanga mi en you wan taki abra ABOP. A man taki ja. Dami aksama dat over sang yuan taki abra ABOP. Over sang a gesprek ego. Amano man gimi antwoord. Dami sora matak luku luister. Na net de man tek you na uroko na skoutu. Net de man tek you na uroko na skoutu. Ino meke de man misbruik you. Fugo pot you in problemen. Bikami dat yo tja you go na rechter if you go zomaar. De man pot you na skoutu net de man gi wan skoutu roko. Ik banga skoro net de man gi wan skoutu roko. Net ik banga skoro de man gi wan skoutu roko. Dat je kon benader mi. Dat je kon soor mi dat. I wan tak nanga mi en i wan taki abra ABOP. Dan mi stel you a vraag over sang you wan taki abra ABOP, over sang aigo, sana a onderwerp, sana a issue, sana a gesprek. You no man give me antwoord. Fabian Kastil arki toria, arki wan frame toria. Wan bala aman kabanga skoro net. Da de man teke man a skoutu, de man gama wan skoutu roko. Den deta man kabanga skoro. Da de man gama wan skoutu roko. Da ma sende wan bere gimiti de man ten dat ama wan tak nanga mi. Ama wan tak nanga mi over ABOP. Da me aksama dat over sang you wan taki abra ABOP. Over sang you wan taki. Ama no man pikimi. Me aksama dat sana a gesprek. Ama no man pikimi. Da me aksama dat luku. Ye taki i wan taki nanga mi over ABOP. Maar mi sabi dat na net i kabanga skoro. En net i finde wan skoutu roko. En no je taki i wan tak nanga mi abra ABOP. Maar sana a onderwerp waar wil je over praten. Amano man pikimi. Mi venatori vriend. Dam sora man dat. Dam mi sora man dat luku. Heb je een bevel van de rechtercommissaris om mij te komen verhoren? Heb je een gerechtelijke bevel van de rechtercommissaris om te praten met mij? Heb je een gerechtelijke bevel van een inspecteur om te praten met mij?
Heb je een gerechtelijke bevel van een officier van justitie of hoofdofficier van justitie om te praten met mij? Amuizes no abino een bevel. Amano abino een toestemming voor een inspecteur. Amano abino een toestemming voor een RC. Maar amawani contacti nangami, amawani kon verhoor mi. Dat we shikabataki de mandis no safa de wette euroko. Dus hoe arkatori even, wan bala amank moto na skoro net da, man go uroko na skoutu. Da amai sensus en hoofdes. Amai sormi dat amawan tak nangami over ABOP. Amai sora matak he? You want tak nangami over ABOP, over sang asane go. Over sang atori e go. Over sang you want tak nangami. Amane give me antwoord. Me herhaling. Dat mi sora matak luister. You abu een bevel. You abu een gerechtelijke bevel voor ARC rechter. Dat me sora man dat. You abu een gerechtelijke bevel voor contact nanga mi. Ama no man give me antwoord mensen. Me sora man dat. Officier van justitie give you een bevel voor contact nanga mi. Ama no man give me antwoord. Misora maar dat hoofdofficier geeft een bevel voor contact naar mij, voor verhoor me, ama no man geef me antwoord. Misora maar dat een inspecteur geeft een bevel voor contact naar mij, ama no man geef me antwoord. Dus ama wan boro na baka via wat illegale wijze voor kon verhoor me, voor contact naar mij. Hier no brada mi sabi ubung, amuizes en hoofdes dis mi sabi ubung. En in a life dis mino kariuning. Maar if you doen baka. Temo go life tap you no kariuneno. You face nenanga you baka ning. Plus mi rapporteer kan hij. En mi bigi rapporteer kan hij alvast dat na zo'n poging je probeer. Illegaal, onrechtmatig. Bika de wetten euroko zo. En. Ino sabi van de wetten euroko. En de wetten euroko zo. Dus nooit moro inom proberen aan dat. Inom meke de muizes en hoofdes sende je voor do don sani. Inom meke de muizes en hoofdes misbruik je, gebruik je, sende je voor do don sani. Inom dos aan dat. Na so amoxibe misbruik, 3 skoutu kaba in het verleden go do don sani. Amoxibe zit een illegaal plan, sende 3 skoutu, contact me, dat de ma oppost me go Nederland, dat me staatsgevaarlijk me do omesani. Terwijl niks mi no bedu. Amoxibe me kalegi mi nanga want traman. Mi chaden go na rechter. Bijna amoxibe soroto. Bijna den 3 skoutu dat be soroto. Want de man be uroko illegaal. Dus net itron skoutu. Ino mek de muizes en hoofdes. E misbruik you. E sende you fugo do don sani. Ino mek de muizes en hoofdes. E misbruik you. E kontagi dat. Bel Miranda, go verhoor Miranda. Bel Miranda, go takanga Miranda. Dat je denkt dat je kan teken telefoon bel Miranda voor kon verhoor Miranda. Ino abi wan rechtercommissaris bevel. Wat verplicht is. Ino abi wan bevel voor een inspecteur. Wat verplicht is. Ino abi wan bevel voor een officier van justitie. Wat verplicht is. Maar je denkt je kan bel Bennie Miranda voor go verhoor Bennie Miranda over de ABOP. Sai pasanga you. Sai doe sefi. Ja leer de wetten na skono. Je leert de wetten na sko tok. Je safa de wetten euro tok. Je no kan teke telefoon uit jezelf dat je dat oh je bel Bennie Miranda. Fugota kanga Bennie Miranda. Zonder een rechtercommissaris bevel. Zonder een bevel voor een rechtbank. Zonder een bevel voor een officier van justitie. Zonder een bevel voor een hoofdofficier van justitie. Ino mag bellen een burger voor verhoor een burger. Sai pasanga we. Uno sabi de wetten no? Isabi sana vrijheid van meningsuiting. Na zo wie eigen president bedenkt dat kan naar Nederland. Fugo tapu des mamo voor dat zee. Fugo poer buku uit a kas. Fugo poer buku uit a winkri. Fugo poer ala buku uit winkri. A president voor wie amalasi a heerkees amalasi. Vrijheid van meningsuiting. Inoman tapu vrijheid van meningsuiting. Asan dat nou een grondwettelijke, grondrechtelijke bepaling.
Inomanta pasan dati. Dus a muizess die bel me dat. A wan tak nanga mi abra ABOP. Inom dosan dat nooit more. Je kon in problemen. Je kon in problemen. If me meke kan haitja you go naar rechter. Je kon in problemen plus ik kan las you roko. Inom meke de muizes en hoofd de sanosa van de wetten euroko. Sanosabi van de regels euroko naar de wetten. Inom meke de misbruik you. Inom meke de gebruik you no so you las you roko. Lieve mensen, nato dat me bewan tak na u even. Wan bala bel miti de manting. Aman kabanga skoro net. Aman vind wan skoutu roko ving. Dat die de mante da mij bel me dat ja. Ama wan tak na me over ABOP. Wan muizes en hoofdes. Dat me zo rama tak niet. Wan tak na me over ABOP over sangg. Ama no man pikimi. Ama no man gim antwoord. Mi zo rama taki abi bevel voor een RC rechtercommissaris. Ama no man pikimi. Mi aksa mataki abi bevel voor een officier van justitie. OVJ. Ama no man pikimi. Mi aksa mataki wan inspecteur gi wan bevel, hulpofficier gi wan bevel voor tak nangami over ABOP, amano man pikimi. Mi taiga mataki so to bevel gerechtelijke bevel abi voor contacti nangami over ABOP, amano man pikimi. Mi taka man disi na de man dis no safa de wette euroko. Dus na so illegaal sani de man disi esiteren mensen. So illegaal sani. Amman sambel mi de man te inom de nooit moro. If i doen baka, nyo chayu go na rechter. Myo meke kan hai soto yu yere. Plus yo las yu uroko. If you doen baka myo meke kan hai soto yu plus ik kan las yu uroko. Uit respect. Uit respect in a life disi. Mi no kar yu ning. Uit respect in a life disi. Mi no kar yu fesine nanga baka ning. Uit respect mi no doen. Maar if you doen baka. Dat hem yo ko life tap yu baka da ala de sama oyere yu fesine nanga baka nanga yu foto. Desma oyere. Dus AUB no dwe moro. No dwe nooit moro. Go probering na trasma. Go probeer voor dwe na trasma. AUB. Oké, want tra punt. Me blokkeer wan aantal sma. Want de followers voor me. Den sabi dat. Te we go live. Uno wani muizes en hoofdes in a live. Daarom me blokkeer ding. Dus ik blokkeer ze dagelijks meer blokkeer de one uno wani ding in a life. Dus if je computer TV, if je contact laulau sani, temi kabatem goleisha la desamtem lukui, me blokkeer you puru. Alla de we shiren blocklist tok, omdat uno wan ding in we life. Uno wani kauteres in we life. Daarom me blokkeer alamala dagelijks. Want de abuantra ideologie en uno wan ding in we life, daarom blokkeer ik ze. Dat want taki uno wani contact nanga ding. Uno wani contact nanga de muizes en hoofdes. Daarom blokkeer ik ze. Wees je van mij blokkeer den toch? Want in het life me betak ik batak bepaalde voor de muizes en hoofdes. Na ding e gibra fo shing. Na ding e waka e fufelisma. Na ding e waka e kletsama. Alasma abilas voor de muizes en hoofdes. Je baar ding de neere. Je wasko den de neere. Je baarding de neere. Dus dan blokkeer. No mooi abi blokkeer. Want mi de stress meer. Tere ko skrif de san, tere ko tak de san, temik ba mi blokkeer ala puro. Ala de me blokkeer we sting. Omdat uno wani ding. Omdat ze zijn geen fans van ons. De muizes en hoofdes, ze zijn geen fans van ons. En we weten dat ze hater zijn. Dat weten we. En daarom willen we ze niet hier hebben. En daarom we blokkeer ding. Is toch gemakkelijk? Nou, na voor konsuku aan dat konsukivi lau sani kotak me lau. Want uno wan wija, uno wani muizes en hoofdes ja. Uno wani den kaute ja. Den kautere muizes en hoofdes. Asan sa we moet doen. Ugo saka a prijs. Ugo saka a benzineprijs. Ugo saka den prijzen naar binnenland. Ugo saka den prijzen naar Marowijnen. Ugo saka den prijzen die den busi kondesa. Maar dat moeten jullie doen. En het trasan zou moet doen de muizes en hoofdes. Ugo leer wie basi bossi, want ama no sabi bossi. Hij weet niet te zoenen. Ama no sabi bossi. Hij weet niet te zoenen. Ama i bossi. A fasfama dat te bossi. Te ama kaba bossi wan vrouw. A heer vrouw mofo esmer lala. Want aleki sa ama eleki. Aleki sa ama eleki a heer vrouw ja. Alla jaffa vrouw ama eleki. Dus te ama kaba bossa vrouw. A vrouw heer mofo ja. Esmer lala. En bossi ne bossi so. Te je bossi wan vrouw. I ne bossi vrouw so. Te je bossi wan vrouw. I mu bossi a vrouw netjes.
Je moet bossie a vrouw nanga liefde. Maar if je bossie wan vrouw laba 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 laba. Alla ja fasma enati. Alla ja enati. Baka data hesma mofo esme lala. A asma mofo ja esmeri spuug. A hesma mofo esmeri spuug. Isabi sana spuug. Spuug. Watra mofo. Asma mofo. If je bossie wan vrouw. Dat je bossie alla jaffa vrouw. Je bossie alla ja je bossie bla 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 laba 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 alla ja. Da asma mofo. Baka teyu kababos asma baka dati. Da hesma mofo ja esmeri so spiti. So spiti asma mofo ja esmeri. A esmer lala. Ine bossie wan vrouw so. Te je bossie wan vrouw. In bosja vrouw anga liefde. In bossie a vrouw rustig anga liefde. In bosja vrouw anga liefde. In bosja vrouw anga liefde rustig. In bosja vrouw. Inome opoimo voor helemaal. Inome opoimo voor helemaal voor sma eshi. Na lek te je nyang tutok. Te je nyang. If je de no een restaurant dat je nyang, ino lai anyanya in you mofo, dat je taki nanga you mofo opo nanga nyanya in you mofo. Dat is niet mooi om te zien. Dat is niet mooi om te zien. Dat is goor. Smerig is dat. Lieve mensen. Dat de muizess en hoofden zij kon klets unu, dat me blokkeerding. Dat want toen ik kon schrijven dat, ja, ben ik meer dan dat, na zo want toen mij kon vallen lastig, ja, dus mij kon vallen lastig, ja, omdat uno wani denja, desma zij kon vallen lastig, ja, uno wani denja, maar omdat uno sabi fa kan blokkeren allemaal in één keer. Want desma de kon schrijven la ola zij kon vallen uno lastig, uno wani denja. Alla gado de me barding, alla gado de me blokkeerde, maar de ne jere sani. Alla gado de followers voor me is den bloklijsten, van me blokkeerding, van me barding, maar de ne jere sani. Ja, dan wat moet ik doen dan? Na alla gado de me blok de poer, dat want taki uno one wija. We willen jullie niet hier, daarom blokkeer ik jullie. Ugwe op. Bepaalde muizess en hoofdes, we willen jullie niet hier. Hoe vaak moet ik het zeggen? Uno wani den ja we blokkeerden, alla gado de me blokkeerde, u abilas voeding, de kon stolk unu. De man, as koutu man santono skoutu net sai belmi, pay aide, i aide ni gogo, ineshi dat na alla gado de me blokkeerde muizess en hoofdens no. Ine shipe you aide, saide ne baarden dat Miranda no one with a tijdlijn. Saide ne go baarden muisjes en hoofdes. Dat ben Miranda no one who tap in tijdlijn. Alagado de amai barwi. Alagado de amai blokkeerwi. Saide ine go baarden madati. En net die tons kout ne yo biga corrupt sanikaba. Tapu ere. Tapu anga de sandati bala. Mi teke gadu begi you. Net die tons kout inom biga corrupt sani. Dat ABOP potiu fugoi belsma. ABOP potiu fugoi bel burgers. Zonder rechtercommissaris bevel. Zonder bevel voor officier van justitie. Zonder bevel voor inspecteur. De ABOP potiu dat go bel burger. Bel disibel dat voor go asma. Zonder een gerechtelijke bevel. Pelera sandati. I no sabi dat te wan bel wan burger voor takan wan burger. I abu wan bevel van nodig no. Zij wan tak na a burger. I wani verhoor a burger. Dat je teken de informatie dat hij voor gebruikt tegen a burger. I no sabi dat is onrechtmatig verkregen bewijsmateriaal no. Tego taken wan burger zonder bevel voor a rechtercommissaris RC. Zonder bevel voor officier van justitie. Zonder bevel voor hulp officier van justitie. Zonder bevel voor een inspecteur. Tego taken wan burger voor go teken informatie dat voor go ook verder. I no sabi dat asan dat na waardeloos no. I no sabi dat na onrechtmatig de dat no. I sabi zo'n taki onrechtmatig. Tego taken wan burger zomaar zonder gerechtelijke bevel voor RC of zonder officier van justitie of zonder een inspecteur of zonder een hulpofficier. Ino sabi taki na onrechtmatig handelen de dat no. Ino sabi de wetten no. I tons koutu net ino mak teke telefoon belburger zomaar. Ino mak teke telefoon belburger en valburger lastig zomaar. Want koutu biade kai apasi belobi do asandati tu.
Teke telefoon e belsma e valsama lastig. Teke telefoon e bel burgers e val om in burgers lastig. Asan dat no mag. You no mag do asan dati. Apasi be teke telefoon e bel om in man e val om in ma lastig. E bel om in man e val om in ma lastig. E bel man e tagi om in ma sani. Zonder bevel voor een rechtercommissaris. Zonder bevel voor een officier van justitie. Zijn de muizess en hoofdes het doen. Zo illegaal zijn die de man ze doen. Zo illegaal zijn die de man die ze zitten. Dat de man die zo een troon-president voor tier kondre. En voor de man die ze troon-president voor tier kondre. A heer kondre die ze brokko. A kondre die ze troon wan grote rommel. A kondre die ze troon. En voor de man die ze troon-president voor tier kondre ja. A kondre die ze troon wan biggie rommel. A kondre die ze troon. Samsa no. A case over a 80 miljoen case. De man sell out Sampi toch? De man sell out Sampi toch? De man push Sampi gua fesi. Sampi go tako mensani. Baka dati. Bravo pusu kodo musu gua fesi. Kodo musu ko itakwan hetra sani dat ja. Niks aan de hand. Alasane go boom. Alasane draai boom. De man sell out Sampi. De man make Sampi fesi fadon. Terwijl Sampi bij de enige DNA lid. Sambe kom op. Sambe pa volok taki. Sambe echa bepaalde sankona fesi. De man sell out Sampi to talk. Bravo sell out Sampi to talk. Uneshi taki de man is na 100% ready musu no. Uneshi no. ABOP de man is na 100% ready musu. En mi mag takasan dati. Mi mag gimme mene mi mag takasan dati. De man is na 100% ready musu. En no one man afkom bel mi voor contact san nangami. If you want dat je kan chami go naar rechter, dan we go naar rechter. Maar je nom bel me dat je contact san nangami. Je nom do san dati. Ala muna ome moni me pai kan hai. Ala muna ome moni me pai kan hai. E pot dape. Dus if you want chami go naar rechter, dan we go naar rechter. Maar je nom teke telefoon dat je bel me voor kon leg me een rommel uit. Terwijl je no abi no een gerechtelijke bevel je no abi. No een RC bevel in no abi. No een officier van justitie bevel in no abi. No een inspecteur bevel in no abi. Maar je wan bel me voor kon verhoor me voor contact na me. Peileri du scout rokoso. Peileri du scout rokoso. Uno sabi dat kasan dat de onrechtmatig no. Uno sabi no. Lieve mensen. Desma voor Marowijnen die ABOP. Two zetels. En den two zetels sa desma voor Marowijnen die ABOP. Sang ABOP zitten gi Marowijnen. Niets. Nada. Nada ABOP zitten gi Marowijnen. No de Marowijnen. Desma fui e dede na pina na Marowijnen. Maar sa de ABOP mij doe. De goede niet nagesproken. Na tasa madego val lastig. Na tras madego hindert. De ABOP man die de goede niet nagesproken. Maar heer de kon vals maar lastig. Bordeaux disi, Bordeaux dati. Bravo disi, bravo dati. Oké. Bordeaux. Amande pade. U libia man rustig me kamande pamande. Want sinds Bordeaux jaman gwe, jaman uno sa pamande. Misref ne fala man lastig. Mine go life tapaman. Zo ben ik niet. Terwijl die den belegi mi srotomi. Ala de man dat be go life tap mi eteke kiek. Die amoxie belegi mi srotomi dat mi staatsgevaarlijk. A heer krufu Bordeaux. Ala des man dat be go life tap mi. E teken mi pot in plain dat ja Miranda wa Holland. Den be pier do tifi eteke kiek. No as man sape Bordeaux de. Mine go life tap man eteke kiek. Wel natuurlijk zo lees je met dat je over de belofte samen bij Mekke. Aman betaka Osaka olieprijs, Osaka benzineprijs, met takja brades en dat. Maar verder mine bomoei aman. Miano de zo type man dat mine bomoei nanga man. En pe Bordeaux de noas man osapa man de. Bravo nanga Bordeaux. De man die is aan betaki jo zitten, de man betak de na miljonair, jo saka om een prijzen. No one prijzen de man om saka. De man taki de na miljonair, no de. A prijs op baka fu. Stroomprijs op baka no. Dadelijk SWM prijs op baka. Benzineprijs op baka dadelijk. Da bravo e petaki in een miljonair. Da meke ama investeer no in een regering. Meke ama beleg in een regering no. Maar de man is na zo kon kotischijn. Kotischijn gisma. Dat een probleem voor bepaalde voor de ABOPers.
Daarom me blokkeerde alla day bijna. De goede niet nagesproken. Ano den boa metaki. A probleem voor boemfuru voor den ABOPs ma. He kom ik reclame gi Bordeaux. Of he kom ik reclame gi Bravo. Maar je baarden dat luku. Mino wanneer san voor de ma mino wan tak abra de ma dat go schrijf de san dat tap je eigen tijdlijn. No kon val me lastig. De neere. Isabi if je uroko na wan bedrijf. Dat bedrijf pe je uroko. Dat a directeur. If je gona oso. Dat heer de je takina nga je vrouw. Over a directeur. I directeur abiso. A directeur fi abiso. A directeur fi so. A directeur fi so. A directeur oso kia vrouw fi. A directeur au finja vrouw fi soki. If je woko na wan presi. Dat you pay uroko. Dat you basi fu pay uroko. Te gona oso da heer de. A basi fi you so. A basi fi you na so. A basi fi you abidisi. A basi fi you abidati. Da vrouw fi you os don denkatori. A vrouw fi os don denkatori. Da vrouw den taki da miwa. Ni micha basi dat waleisi. Of miwa ni micha directeur dat waleisi. Da directeur of a basi fi you da ofeja vrouw fi soki. Omdat na he de je go tak over a basi fi you disi. Of a directeur fi you disi. Ino sabi dat asan dat no boom fu no. Dus dat bepaalde voor de ABOPs ma disi. He de koi vals ma lastig. Je bravo abidisi. Of Bordeaux abidisi. Bravo abidati. Luku olanga Bordeaux we kabanga vakantie. Bordeaux no de niet eens in een samenleving. Tok de man misbruik Bordeaux ning ete. Tok de meke reclame. De suku fu score tapu Bordeaux ning. Je Bordeaux abidisi. Bordeaux abidati. Terwijl Bordeaux uliba ma met rust. Laten jullie die man met rust. Make moeite bij voor jou. Make moeite zoeken voor jou. Maar de muizess en hoofders. De kon je vals maar lastig. Je Bordeaux, abidisi Bordeaux. Oké. Wisi Bordeaux, abu wang heer kondre. Anga so plane, so helikopters. Nou, gefeliciteerd. We don't care. We don't give. Don't care. Na famang. Meka man tananga sama abi. Maar de muizess en hoofders. Toep heer de Bordeaux abidisi of bravo abidisi. Bravo abidati. Bravo dati. San you abi. Te Bordeaux yurodoro te augue na hemel. Te bravo yurodoro te augue na hemel. Te de no de jamoro. Fawo do. Sumana den trasmasa o abi. Fe steun tap ding. Veel leun tap ding. Dat you basi abidisi of you basi abidati. Ino sabi dat je tupat draai de man disi. Mi bravo, mi basi bravo abidisi. Mi mati Bordeaux abidisi. Dus je ga oso. Dat je tega oso dat je go na je vrouw. Dat je go na vrouw dat je go itaki constant over you basi. Je go na oso na je vrouw dat je go itaki constant nanga you basi. Wande je te no de na oso te abasi fiu dat nanga you vrouw wande. Amai venja vrouw fi soki. Als was aan je roko, amai vindt vrouw visoki. De sana sani, u fika de mandati u bai fuwi. Bai fu you, wisha wan boko wagi, asani na rei ame rei fu chayu go pay you wani go. Mana you money buying. Wis na wan picking keti, wis na wan picking linga. Spaar je money dat je buy for you, dat je abi for you. Maar u stop, als aan dat nou wiswasman stel de dape. Den uma voor de man disi, daarom jere de man disi uma igwefika den so vaak. Mongo dape na ume voor de man disi vrouw gwefika den. Na ume voor de man disi uma gwefika den dape na mongo dape. Want bumfuru voor de man disi, de man ala de man vrouw gwefika den. Omdat de vrouw is het walo voor de man wiswas tumsi. Ano den buwa me taki. Ma walo fu de ma wisi wasi. Mungo dape bumfuru fu de ma vrouwen e gwefika ding. Want de vrouw reflechi dat de man. Heer dei na reclame de meke gi Bordeaux. Heer dei de ma meke reclame gi Bordeaux. Bordeaux abidisi. Bordeaux abidati. Bordeaux abidisi. Bordeaux abidati. Of bravo abidisi. Bravo abidati. Dat de vrouwen fu de ma se reflechi take ma. Suku fu you no. Soko for you da itaki no yabidisi yabidati yab ma hedei bravo abidisi Bordeaux abidisi bravo abidisi Bordeaux abidisi bravo abidisi soko for you no soko for you mongo dape na ome fu de manisi fro go efika den dape Na ome fu de madisi fro gwe fika den wakanga taman gwanga taman.
Door a gedrag voor de man, a manier voor de man. Omdat je abu een mooi blakke vrouw dat pena mongo. Dat heer day, i janga een mooi blakke vrouw, dat heer day dat je go, je bravo abidisi, ai schatje bravo abidisi, bravo abidati, of bodo abidisi, bodo abidati. A mooi baka vrouw of you, one day I'll welly for you, one day asama welly for you. We shall no sorry you, maar one day I'll welly for you, I'll tag it tak. Maar zei de, I go suku for you dan. Je steun so tapu bravo nanga bodo. Go suku for you talk. Go suku for you dai taki dai make reclame gi sefi. Stop voor make reclame gi bodo of make reclame gi bravos. Suku for you dai make reclame gi you sefi. Maar de mongo man dat pe gang se voor de man bijna 90% voor de man. Na so bodo anga bravo de man make reclame gi. Teden tu man dat no jalibi mo fawodu. Teden tu man dat no denalibi moro fawodu dan. Une dat we wiswasi no. En dan a probleem voor de man die zie. De man eteke a ideologie dat de charengo na trasma. De eteke a ideologie dat de charengo miti Miranda. Dat je Miranda I say denki Miranda say de make so ja Miranda je willy go to ma bravo sevi abi go to. Ja is dat ki wiswasi no. De man consort mi daki ja Miranda say denki aso mari e dustur Miranda ja Miranda na moni man die pe Miranda na moni man die pe aso mari e pe moni man bravo abi en bravo mo abi moni of bordo abi moni tu en bordo mo abi moni aso de man taki una is taka wis de man na wis wasi mano dus dan suku for you maar de man omdat kan de amase even abi niet eens 1000 SD. Kan de amasseren na niet eens 1000 SD. Kan de amasseren na niet eens 500 SD. Dat sa amai do. Amai contacti. Je Bennie Miranda. Je doet stoer. Na moni man die EP. Na moni man die EP. Maar bravo se fabi moni tu. Je Bennie Miranda na moni man die EP. Maar bodo se fabi moni tu. I no men luku na tasa ma imu luku na usere fitok. Uno man verstand asan dat no dat imu luku na sanyu abi. Maar alla jure de man die si leun tapu bravo. Alla jure de man die si leun tapu bodo. De man dat imu se soki jo man fu de man die si. De man musu e soki jo man fu de man die si. Want wan manenge no ka wiswasi so. In plaats fu de man die si meke moiti big up de sefi. In plaats fu de man meke moiti giden sefi. One picking upgrade. Fu big up de sefi. Dan aso so ye. Bodo abidisi of bravo abidisi. Dat de koi weli sama idanga de san fudende da me bloqué de alagado de me bloqué de me keta account de kombaka alagado de me bloqué de me keta account de kombaka alagado de me bloqué de me keta account de kombaka alagado de me block de me keta account de kombaka una isi dat me block de no una isi dat me bloqué de no una isi dat me bloqué was ma dat want tak mi no wani contact. Desma je bel mi son fu kontaki je kontaki ABOP sani. I aide ni gogo. Ina isi dat alagado de me bloqueer de mano. Dat wantak mi no wani contacto. Saide inai suku contacta nga de huso den dat Bennie Miranda no wani contact. Uno gota pa man tijdlijn. Want mi lukute de kon skrif desan dat na stress mi. Desan dat na stress mi. Te de skrivi te desan te mi bloqueer den puru. Te de skrif te de kosmi te de bewerk mi foto te tem kaba mi blok den puru. En zo lees te de blokke te de bewerk mi foto. Mi se evi epi den share. De bewerk mi foto potjenke ko. De bewerk mi foto potjenke turtle. De bewerk mi foto potjenke ninja turtle. De bewerk mi foto ome so sande dunanga mi. Mi na ispanga desan dati. Te den duen te tem weri dan blokkeer den puru. Dus mi na ispanga desan dati. En mi se evi epi den share soms. So lees me epi den share. Because I don't give I don't care. I don't give a this and that nee interesseert me. Maar wel me is zorgen dat inom tech me in Yusani. Te je bewerk Yusani, inom tech me. Want if je tech me, dan je blok je direct puru. Want ik ben niet geïnteresseerd. Ah, dat inom me zorgen. Verder kan het mij niet schelen. Dus je ziet dat je naar constant de suku aandacht. Constant de suku aandacht. Constant de suku aandacht. Terwijl, me no wani. Ik wil niet. Ik wil geen contact. Me no wani. Ome lezen met takasandati. Dat ik wil geen contact. Ik heb geen zin. Ik wil niet meedoen. Ik wil geen contact. Ik heb geen zin. Ik wil niet meedoen. Ome lezen met baarding. Ome lezen met takasandati. De na yere. De followers me allemaal yere.
En dan bepaalde kauteren ze kon schrijven van ja, maar Bennie Miranda, Ilayanga haters, want to haters lie, etc. Ja, want uno wani haters, ja daarom blokkeer ik ze. Daarom me blokkeerde, want mi no wani denja. En luku dale kan den blokkeren, is want timbaka. If me kan blokkeren, ala de lastig ABOPers puru. If me kan blokkeren, is want 1000 lastig ABOPers puru in één keer. Voor gado mi be blok, allemaal puru in één keer. Want uno wan denja, na ding ik kon zoeken aandacht, na ding ik kon klets uno, na ding ik kon stolk uno wan denja. Des ma disi, a betere den focus fugoleer den basi fa den basi bossi. Bika den basi no sab bossi. Den basi no sab bossi. Den man disi, a soye shi dat den man disi groen werkelijk. Den man disi groen werkelijk. Inoshi, look a video, ala seis ma prata video tap internet et teke kik. Ala seis ma share a video tap internet et teke kik. Den man go film den basi pe den basi e bossi. Wan privé sani, dat de mij teka video dat de schrijven pota video dat tap internet. Dat is maar o share toch. Sma o teka video dat meke grapjes toch. Want nou we schrijven film asani. Terwijl we zie duidelijk dat dat bossi sama i bossi drapa, maar nee bossi boom. We zie duidelijk dat dat bossi sama i bossi drapa, maar no sabi bossi. Amane bossi boom. Maar toch we teka video dat we share tap internet. E poti tap internet. E gaman sheng. Wisrefi e gaman sheng. Wan vrouw no kan pote mofo jan. Wan vrouw no kan pote mofo giu fu bossi. Da je bossi, je nati asma her fesija je nati. Asma her fesija. Baka dati te aspuk dati drei tok. Te aspuk disi drei. Bribi mi asma mofo ala ja esmer lala. Ala jafasma esme lala. Te fanati samishi amang e natasma mofoja. Ala ja asma ena. Ala jafasma nati nanga spuug. Ala ja nati nanga spuug. Dat is goor. Dat is smerig. Dat is vies. Bossi nee bossi so. Te je bossi wan vrouw. Te je bossi wan vrouw. Te je teke a vrouw mofo fu bossi. Te you teke afro mofo fu bossi. You mofo nanga afro mofo. Inom opo i mofo tum siga vrouw. Fa vrouw mofo go in you mofo. Plus, den spuug. A spuug fu you. In you mofo. You abuan techniek. You abuan techniek. Te je bossi wan vrouw. Te je bossi wan vrouw. A momenti te je bossa vrouw. Af en toe moet je ook een pauze nemen. Om te zorgen dat als spuug no moest dontom si furu in you mofo. En af en toe im te kwam pauze, zodat als spuug voor you, je moet het doorslikken. Je moet het blijven doorslikken. Want if asma e bossi you, dat je heer mofo lay nanga spuug, dat a bossi e nati tumsi. Te je bosasma dat a bossi a nati tumsi, dan wordt het goor. Het wordt smerig. Inego bos wansma dat je op je mofo dat je bossi, dat alla spuug, dat je spaar om een spuug, dat je spiti, je sanigasma, je alla jafasma, je nati. Nee, a bossi nee bossi so. Dat wantaki u groen, uno ontwikkeld, uno sabi bossi, muizess en hoofdes. Bossi nee bossi so. Te je bossi wan vrouw, te asma chare mofo kongiu, dat te je bossa vrouw, asma onderlippen, of asma bovenlippen. If je bossi asma bovenlippen wa wang. Of je bos asma onderlippen wa wang. Dan na je pianga asma bovenlippen. Na je pianga asma bovenlippen. Just even na je pianga asma bovenlippen. Of onderlippen. Na je pianging. Je moet zorgen dat je spuug. As spuug sai deni i mofo. As slijm sai as spuug sai deni i mofo. Inom sparen potini mofo da yo go bosha sama enke dagu. Da if a speak furu tumsi, dat er je boschasma, dat allerlei mof anga baba, anga spuug, anga baba, plus dat doe vastma, overgeven. Ik moet overgeven. Ik moet echt overgeven. Bossi nee bossi so. De man is no sabi bossi. Na no usi abawijs dat de man is no sabi bossi. Na tesma egatori, tesma etakiatori, dat de mij potwa illegaal schoten voor belsma, voor contactia,
Iwan takjang asma, Iwan voor hoosma over ABOP. Maar dat we ask you sana onderwerp, dat je no man taki. Ja, je ziet dat je sell out, no? Ina je ziet dat de man vinden you is sell out, no? Ina je ziet dat de man vinden you is sell out, no? Bala Anil, Bangwandin, welkom. Bala Anil Bangwandim zegt doja, welkom. Iedereen hier, welkom. Emily Velanti zegt welkom. Mensen, alla de smadja, alla de lobby wang, de followers like ja. Dus de haters psycho, unai spanga de haters, we blokkeren den puru. Ay dat hoor, sa me juda lieve mensen. Nou, denk dat hoor dat luku even. Luku dadelijk dat je jakino disi. Akino disi dat de followers e potena internet. Na TikTok. Anomi mina e posta na TikTok. Na den fans voor mij, de followers voor mij, na ding e posta na TikTok. Ik doe het niet zelf. Mino de actief na TikTok. Digitale recherche moet trekken alle de accounts dat die na. Dat je dat na den followers. Ik doe dus aan dat na TikTok. Mino de na TikTok. Ik heb geen tijd voor TikTok. Mino e posta niet. Digitale recherche kan check. Via alle de IP-adressen, alle IP-adressen dat de shit, de eigenaren voor de fake accounts, etc. Alle de zijn dat die digitale recherche kan trekken. Na. Vanuit welk telefoonnummer een gesprek vindt plaats en tapsopname, etc. Alle de zijn dat die digitale recherche kan trekken. Na. Daarom ook je een tip. Inom meke sama e bel je zomaar dat je gooit taktoranga sama na telefoon. Want dat is een bewijs. Inom meke sama e bel je na messenger. Dat je gooit taktorang asma na messenger. Dat is een bewijs. Inom meke waman e bel you. Dat je taktori na telefoon. Want dan kan neem een gesprek dat hij op. Dat is een bewijs. Net wan bala bel me. Amantak awantaki over. Awantak na mi over ABOP. Net amanton skoutu. Fama dat de dat bij mij. Mino man vertrouwen 100%. Dan man kan bel me dat je tak na mi. Dan man neem een gesprek op. Dat je man neemt een gesprek op. Ja, sabi sa maar een gesprek. Want de man die zie, in plaats voor de man go los den criminele handel op. Om een soort sanyep sa bigitori epsa voor de man go los op. De man hij doet aan dat de man na wakal. Maar zij gide menen op internet. Des maar zij schrijft samt op internet. Des maar san de basic gide menen op Facebook. Na ding de man ego. Maar de man zijn de bezig om een biggie crime, om een inbraak, om een roof, om een biggie crime. De man ego. De man ego zoeken de man dat die. Maar na you say you menen je tak over de politiek of je menen op Facebook, na you de man die zwankol. Is van de man die wiswasi, de goede niet nagesproken. Hoe is aan Nederland doen een uitspraak toch? A president voor Unubecha van den Berg go naar rechtbank naar Nederland. Vrijheid van meningsuiting. A president voor UNO lassi tap alla punten amalassi. Tap alla punten amalassi. Tap alla punten amalassi. A president voor UNO. De rechter zoren dat. A beleid voor VAP en ABOP in Suriname is niet goed. Het is in strijd met de mensenrechten. U libi de sama meke de sama taki. U libi de sama meke de sama gide mening. U libi de sama meke de sama de vrij. Taki sa de wani. U libi de sama. Maar we waka hede tap Facebook. E klets sama. E go tapu sama account. E go tap sama tijdlijn. E klets sama. E suku aandacht. E teke telefoon. E bel. E doe ome so sani. E poti sama. E bed sama. E doe ome so sani. U tapu anga desandati. U stop anga desandati. En volgens mij go offline moet je het wel lezen. Ja, we blokkeren een aantal sma. En dit massa we blokkeren. De kon zoeken aandacht naar wie. Daarom we blokkeren ding. Omdat uno one ding. Ja. Samtaki. Bepaalde sma de muizes en hoofdes. De kon zoeken aandacht naar wie. En omdat uno one ding ja. Daarom we blokkeren ding. We willen ze niet hier hebben, daarom we blokkeren ding. En alade me blokkeren, we sting me blokkeren alade. We sting me blokkeren alade. Dat want taki, den krusma dati, uno wan ding. Ja, daarom blokkeer ik ze. Maar omdat de neere, de no abiese jere, dat de tankong. Uluku dadelijk a bloklist. Uluku ome me blokkeer dadelijk. U check a bloklist dadelijk, dat was even als je me blokkeer dat bakken dadelijk. Usre voor si om je blok bakken dadelijk. Omdat uno wan den ja. En alle gado de me tak nanga ding. We willen ze niet hier hebben.
Muizess en hoofdes, uno wan den jatap a tijdlijn voor uno. Daarom alla gado dei me blokkering. Maar omdat de no ABC'ere, daarom de kon kles uno. Daarom de kon val uno lastig. Oké, mensen, ik ga jullie groeten. We gaan offline. Utambu op zo'n shoot day. En natuurlijk, dadelijk was je a blocklist. Je blokkeert een aantal samen dadelijk. Dat was er voor je dadelijk. We beginnen met gadu. Voor gadu kan tampu gewi. Voor alles aan kan go boom. En dat we beginnen gadu gi. En ja mensen, babyface, ga jullie groeten. Ik ga naar Goronet. En alvast van ik naar Goronet, dan mensen dat van ik naar Goronet chocolade. Je komt bij kapikjes op bakken van mij naar Goron. Dus maar ja, dat geeft niets. Maar ik ga jullie groeten. Iedereen een fijne dag. Bedankt voor het kijken. Bedankt voor het luisteren. Iedereen een fijne dag. Groetjes. Oes. Utambo. Ciao. Lobby. Unai fuveli sama, unai klets sama. Maar zo'n sama, je wani kon zoeken aandacht. Zo'n sama, je wani potuwi aini problemen. De sell-out sama. En de redi musulai er. De redi musulai. Den sama fu maro wijnen. Peden schatjes vumde, usaka hartjes gimno, peden schatjes vumde. Peden schatjes vumde anga de nechte, peden de usaka hartjes to. Una isaka hartjes no. Mino koleru politiek san morere, efune isaka hartjes gimi. Umusaka de hartjes gimi to, peden schatjes de. Peden mooi baka schatjes voor midden, peden mooi Hindustaanse schatjes midden. Peden mooi inheemse schatjes voor midden. Peden mooi Japanese schatjes voor midden. De mooi Hindustaanse schatjes voor me, peden de mooi baka uma schatjes voor me, peden de. Peden kotika muizess schatjes voor me de. Peden langa oku schatjes voor me de. Peden petondo schatjes voor me de. Peden rikanau schatjes voor me de. Peden mongo schatjes voor me de. Want de mongo schatjes voor me, natuurlijk de lai de wansa lobby Bennie Miranda. Peden de mongo schatjes voor me. Peden para uma de schatjes voor me voor para, peden de. De umaf mi fu Nikeri, de umaf mi fu Wageningen, de umaf mi fu Paramaribo Noord, de umaf mi fu Lely Dorp, pedende. Mi abuan aantal mooi uma da pena Lely Dorp, pedende. Mi abuan tu mooi weti Hindustaanse uma da pena Lely Dorp, peden umaf mi dat de. Peden umaf mi fu Parapasi de, peden umaf mi fu Rangude, de umaf mi fu Pont Buiten, pedende, de umaf mi fu Menko, de umaf mi fu Paranam, pedende. Pede umaf mi fu Powakade, de umaf mi fu Washabo, de umaf mi fu Section, de umaf mi fu Powaka, de umaf mi fu Bernadorp, pede umaf mi de, pede ingif mi de, pede umaf mi fu Engeland de usaka hartjes ki Bennie Miranda. Amang san eleru fa de sane uroko. A enige man san emene nanga wi san eleru fa de sane uroko. A enige man san kon ina kondre disi san poti de man fu ABOP na den presi. A enige man san kon ina kondre disi san opo tampu e tagi bravo san aidubu anga san aidu fout. A enige man san kon ina kondre disi moto na bakara kondre Holland kon ina kondre disi san opo tampu e soi bravo de sani fa de sani de. A enige man ina kondre di san moto konja sane vrede de man disi. Sai takimiti bravo en ke famu takimiti bravo. Sai takimiti de muizess en hoofdes en ke famu takimiti de man. Zonder of vrede de man disi. Dat na enige man disi. Ala den tama na andomang. Bunfuru fu de man na andomang. Lieve vrouw, ino kan de nanga wan man. Da man sai de nangeng. Da heer dei amana soso make reclame gitama nenge. I denanga wan man, I abi wan man, da he de amang, tapu Facebook na so make reclame gi bodo, of make reclame gi bravo. Da you a uman dati, da mu aksi amman fi dati takima, pe fi you de, sai de ya go make reclame gi sefi tu. Imu aksi en asan dati, daarom na bunfuru fu de man dis misabi, bunfuru fu de ABOP man dis fu mongo dape, bunfuru fu de man fu mongo dape. Ala de ma umai gwe fika den. Ala de ma umai gwe fika den dora ando libi fu de man. Ando libi fu de man de mai wakai ando. Ala sani fu de man a bravo dit, bravo dat. Bravo dit, bravo dat. En de teke amani dat de chayen go falta sama lastig. De teke a ando mani dat de go falta sama lastig. Ala you de go, bravo this, bravo dati, of bodo this, bodo dati. Den ta sama I weli fui, den ta sama no one year de san dati de weli fui.
Maar je takanga de je bali de je blokkade de na je. Dat je man fu de maya dat de jamongo dape dat de sido iluku de man. De sido iluku de man de stakja su de maya wisuasi. Ano den boa met takje de goede niet nagesproken. Maar soms voeden dat je man fu de man dat de sido dat de iluku takja su de maya wisuasi. Ala you bravo, dis bravo, dat bravo, dis bravo, dat yo Bennie Miranda. Ye Bennie Miranda na money man die pe Bennie Miranda. Ta de menga wa mongo man. Aman kon schrijven onder mijn bericht. Jera mano, Bennie Miranda, na money man die pe. Na money man die pe, me pe money man. Otem kon pe money man giu. Amai kon schrijven, je Bennie Miranda na money man die pe. Maar bravo mo abi money. Bravo mo abi money. Wel mijn God, minai woko, udu e vernietig abusi fusanang. Minai woko go to e vernietig a natuur fusanang. Minai woko go to e vernietig a binnenland. Minai woko go to e vernietig sama kalio. Minai woko go to e vernietigt tapanawoni marawijne lio. Maar ala de sandat bravo edu. Mine do de sandati. Mine kap udu, mine kot udu e vernietig abusief unu. Mine do de sandati. Maar soms voor de muizers en hoofders dat ook konamen. Je Bennie Miranda na money man die EP. Na money man die EP, maar bravo maar abi money. Dat jo man voor de man na mongo dat de is don dat de loko de man taka de man ya wiswasi zo. Of jo kon dat jo taki. Jo kon dat jo taki. Yo Bennie Miranda na money man die EP, maar bordo maar abi money. Yo Bennie Miranda je willy go to, maar bordo safe abi go to. Yo Bennie Miranda je willy go to, maar bravo safe abi go to. Dus de manja no zelfstandig safe. De man die si gadu, a gadu voor de man die si na bravo anga bordo, dat ja de man die si gado. Aden tu man dat na de man die si gadu, dus biggie mayere. Biggie man die abi vrouw anga picking, abi vrouw abi ome picking. Dat ook de man edin wanta man engre. Je alasani na bordo of alasani na bravo. Dat yo de man yo man adat meke de man ya omai to weding. De man na omen fu de man ya de man oman to weding. Mongo dat na omen fu de man ya de man oman to weding. Door al is was libi. De goede niet nagesproken ano den boa metakere. Wan boan lai. Maar de man en a cultuur dat ben mongo asoinke bijna alla de sma verplicht voor doe asoinke bijna alla de verplicht fugo ando bravo. Fugo de mugo ando bravo allemaal de mugo kai bravo konu. So to konu bravo. Bravo ano mi konu. I kan teken voor mi te de mi bravo ano mi konu. Mi konu mi gaman a gamana mi konu. Mina di tabiki moxibilo, dat zijn na gama wi abi. Mi sens dim geboren, pikin boy dim geboren baby, na gama mi sabi, na opa dagason mi sabi ke konu fu marawijne. Na opa dagason mi sabi ke konu. Baka dati, fosi opa dagason, da mi beyere fu, ata konu fu na di tabiki, da makiti. Da konu da makiti gaman da makiti nati demo gaman da kontu nati demo gaman da gons da gason nati demo no abi gaman da bono ademan dat na wi konu na de siki man disi kwanga wan idee teke want to oplichters chai komo to na Afrika. Teke want to oplichters chai komo to na Afrika kona sarnanja taki de poti konu. Terwijl in Suriname uno abino wan koningschap tan uno. Des ma di je siki. Une na siki we siki. Une is dat we siki in wie edeno. Suriname no abino wan koningshuis. Suriname no abi no wan koning geschiedenis. Uno abi na sarnanja. Sama fu be de koning. Sama fu be de prinses. Die etak ya konu. Da ala samamu. Dus a man dizi, de man go poti a fake konu da fu kompina sama. Fu kompe basigi alasma. You konu ano mi konu. Mi no abi konu na sana ja. Mina gama na mi konu. Wina gama u saben ke konu. Sama kalio na gama aboy koni de saben ke konu da sei. Mata wailio da sei sref mino sada gama dat ne mana gama de abian da inke konu. Aluku na gama de abina aluku da inke konu. Na so busi konde ebe sete.
Sinds ten die busi konde be de na so busi konde be sete na so den gan Wang be se ka busi konde poti. Ade sikye de mandis lauman disi komplosseling angasan dati sende teke wantu oplichters komoto na Afrika sende wantu oplichters komoto na Afrika konja taki de kopoti kounu ja. You kounu anomi kounu. You nom teke kounu sanja economy. Daarom alagado de me blokkeer you. Omdat you kounu anomi kounu. Na fake kounu abi. En ala you de manche tak eye. Ja, kounu miljonair. U kounu a miljonair. Kounu na miljonair. A miljonair de dape amanoma seka next. Mongo sevi amanoman kring. Go luku van mongo tano no. No a grassi na mongo na bijna 2 meter grassi hei. Tako tak eye kounu. Un kounu. U kounu. Next amanomandu. Niet eens abre de prijs amanoma saka. Abre de prijs refa amanoma saka. Benzine prijs refa amanoma seka. Next. Dat is ook de miljonair tanso. Isabi sa wantaki miljonair. Isabi sa wantaki miljonair. Dus te de man die se kon koti schijn. Te den kon koti schijn eventjes aan wantusani. Denk teke wantusani even kon koti schijn. Terwijl we jeren dat ome miljoenen elasi fulanti. Ome miljoenen amen kandala fulanti elasi. Uno sabi sa mai fufu de money dati. Multinationals e paiwi ome miljoenen US per jaar. Uno sabi sa ipasanga de money dati. Miljoenen fulanti elasi. Uno sabi sa mai fufu de money dati. Da de mandi jete ko wantu sani kon koti schijn. Da wantu bunko pusma. Wantu bunko pusma. E teke de sandati. Dat de share, de bribi, dat de beiden kaba. De beiden kabao, dan zijn ze al verkocht. Voor de verkiezingen 2020, als we bodo bij teke monje bonk. Osaka olieprijs, Osaka benzineprijs. Mister heeft bij de dape dimsi dat je sanyo go fout mi harik moto. Mi har ko moto mpu mi sef mi barde sama datu opina. De no be bribi dim be barde datu opina. Mi bade, mi bede na VAP, mi beta ki VAP doen. Ik was bij de VAP. Maar die misschien dat je zijn ook fout opina. Voor de verkiezingen mi komoto. Mi bede na VAP doen. O mijn video of mi de ook de bede na VAP. Maar na fosa verkiezingen neem ik komoto die misschien dat opina. Misschien dat a beleid ook fout. En alla de sangsai pasano no mi be bardes maar mi betaki des ma disi bif. Mi betaki des an disi eerder kababi voor. Ala den bewijzen dat de mi be bardes maar dat opina. Mi be barden dat opina enke fo anga todo. Maar de no be bribi. So kost den be kosi. No de marowijne gi ABOP 2 zetels. Den 2 zetels sa marowijne gi ABOP. ABOP no ma seka next gi marowijne. ABOP no ma do next gi marowijne. A enige sang sa ABOP do. Na potuan tuman fuveli Miranda. Potuan tuman fal Miranda lastig. Potuan tuman do hinderlijk tapabuku. Dat no mo de mij do. Verder niets. En dan, je ziet dat a heer gedrag voor de man die zie. A heer houden voor de man die zie. Dat de man na wani burgers taki. A moment de burgers se taki. Dat de go do hinderlijk. Of de pot want to schoot dat go bel Miranda. Go verhoor of go tak aan Miranda. Inom doe jere, no chari go naar rechter jere. Inom doe mi wasko you kan, no chari go naar rechter. Mi dat je klaag you aan, actie amoxie. Actie amoxie sambe meeting. Amoxie be poebela sandatanga mi actie sambe meetje naar rechter. Mi chai amoxie go naar rechter. Dus you enke skoutu sam begin net begin. I no make de man go pot you tak you go bel Miranda of you go verhoor Miranda zomaar. You go in probleem. You las you uroko. Want tem yo start anga you naar rechter. Tem yo start anga you naar rechter. Tem yo start anga yanga de bodemprocedure. Yo pot you anu na you ede da yo taki sama stragado. Yo taki sama stragado sami go pot misrefi insei. Dus no make de man misbruik you. No make de man misbruik dat de man opotita go bel Miranda. De man opoti any problemen. Mi dati mi safa de wette euro kom yo chari go naar rechter. Tem yo kabanga you naar rechter kan de nooit moro ifal wan burger lastig. Tem yo kabanga you naar de rechter kan de nooit moro igo klets wan burger. Dus oppassen. Pas op. Je bent gewaarschuwd. Bel amoxie, actie amoxie sa meeting. Bel amoxie, na begi amoxie babi fu begi mi. Taki Bennie Miranda gantangi treka zaak in.
Officier van justitie, na begi ababi fu begi mi mevrouw Sitaram, taki Bennie meer aan de gantangi, trek een zaak in. Je ability de maya woko boom, de ma woko illegaal. Nou wan bewijzen no de ma woko illegaal. Gantangi trek een zaak in ba Bennie meer aan dat trek in. U begi u gantangi. A begi officier babi fu begi mi fu trek een zaak. Actie amoxie sa mi king. Dus die nom kon lul zomaar, te je kon lul zomaar. Je tjaju go naar rechter. En te me tjaju go naar rechter. Je zegt dat je kan lassie woko. Je kan lassie woko. Je moet zeggen dat die. Dus je noemt me man kon misbruiken. Dat je zegt hij go bel Miranda. Of je go takken Miranda. De mau pot jij die problemen niet doen. Mensen kan betak je ga je groeten. Bye bye. Ciao. One love. Dus. Iedereen bedankt voor het kijken. Meestal meneer Abten voor reageert op alle berichten. Maar alle des schatjes voor mij. Alle des masambe lukuja. Ik bedank jullie. Grantangi dat u be mek bangi nanga wi. Metak wi grantangi afasfa uluku. Papa chocolade e barwi odi. Papa chocolade e giwi odi. Utamboom. En natuurlijk lobby gi alasma. Bye bye. Ciao. Ciao, one love. Ciao. Dit nagi des schatjes voor mij, des schatjes voor mij. Dit nagi des schatjes voor mij. Babyface bar odi. Babyface, tade wan baka fesi bia chat me. Tade wan baka fesi bia bel chat me las. Wan baka fesi bia man chat me las. La mataki Bennie Miranda fawaka. Amataki Bennie Miranda sai abe lobe fesi on Bennie Miranda. Wan baka fesi fisha man fesi baka moneti. Amachet mi amatak Bennie Miranda sai abe lobe fesi Bennie Miranda. Amatak mi na abi next boy. So leisi me gwa gorong tem gwa gorong da me kom baka ek mateme gwa gorong da me kon ready ma mi na abi next e gebruik boy. Amataki Bennie Miranda mi na bibi on. Bennie Miranda mi na bibi be kai be baka moneti Bennie Miranda. Ipe ba ai fisherman di e chat mi dape. Kusi iya tok Fabian isabi den kusi tok amo picking kesi tok. Wan ba la chat mi las wan ba ka fesi man chat mi amatak Bennie Miranda. Amatak Bennie Miranda sai abe gebruik. Sana sani sai abi e gebruik Bennie Miranda. So dat met boy mina abi next zich gebruiken kuja next mina je gebruiken kuja mina gebruiken kuja next mina je gebruiken kijk nou ik ben live na live midden dat kijk live mina je gebruiken next kijk next mina je gebruiken kijk zie jullie atem gwa grond daarmee blakka kijk next mina je gebruiken tem gwa grond daarmee blakka ai na mi abakode natural na naturale teki na natural na gado seka info en na dis de uma small lobby talk daarom mi laide uma na mongo mi laide uma na petondo mi laide uma na mora kondre mi laide uma na juma konde mi laide uma na manyambong mi laide uma na rikanau mi laide uma na bilo malobi benanu ke mentisa ye bilo mi laide uma plus sama kalio vanaf achoni langa cha langu mi laide uma boko pondo mi laide uma dape lombe sef mi laide uma ala se mi abide uma para seret mi laide nanga de uma dape na ala se mi abide uma na Bennie Miranda de uma lobby pure natuur maar zo muizes e jarusu dat de kon jarusu dat we blokkeren den puro lieve mensen. Tere kon jarus da we blokkeren den puru bika uno wani moksi nanga ding. Dat natori lieve mensen. De schatjes. Wan vrouw tegen me is de wan vrouw sorry me dat. Isabi zo lees bepaalde muisjes en hoofden ze kost me. Maar tere kost me den denki me fi kosti. Mina den denki me spang. Maar mina is spanga dere. Te de kosi. Ate mi weri dan blokkeren. Dus den denki de kon kosi mi taki taku idisi dati. Dat de denki me spang. Mina is spanga kosi. Mina is fi kosi.
Te de muizess e kon kosimi. Da Tamara ving. Dan want toen schatjes ze chat me uit Nederland. Of de chat me uit België. Of de chat me uit Frankrijk. Dat is schatje, ik chat me dat de tijd dat Bennie Miranda. Je bent een lekker ding hoor, Bennie Miranda. Bennie Miranda, je bent een lekker ding. Isabo me meiden naar Nederland, te chat me. Isabo me meiden naar België, te chat me. Isabo me meid in a kondredisi. E lombakami, isabo me meid. Dus dat de muizess en hoofders die je contactie. Bennie Miranda itaku. Bennie Miranda, je bent lelijk. Bennie Miranda, maar Bennie Miranda itaku. Sobum mim firi asandati. Iedereen die me spanga asandati, je contactie asandati. Den schatje Sami Abi. Joma zei chat me vanuit Nederland, vanuit Rotterdam, vanuit Amsterdam. Even je de fotomodel dat hij ook. Maar mina make een foto aan de schatjes. Omdat me vele dat te make een foto aan ding. De muizess en hoofders ook kletsding. Daarom doe ik dat niet. Want de muizess en hoofders. Ze zijn tot alles in staat. Daarom mina make een foto aan de schatjes post. Want de manja ze zijn tot alles in staat. In berekent dat if de muizess. Te de muizess die. Askoto maar zij bel me dat je want takjanga me over ABOP. Maar zij sanga de man dis na ando we ando so. Die de ABOP man be reye go film oso. E reye go film wan oso. Fu wan tu family mi de go film oso. E film oso. Taki ya luku Bennie Miranda ku pay deja o luku Bennie Miranda luku wagi fu Bennie Miranda dape oru wagi luku dis nanga dati. Askoto zij bel me taki want takjanga. Pay aide ni gogono. Ine shitak den handelingen sa de ABOP se do dat na illegal handelingen no. Sai de na go barde man. Sai de na go barde man. Di de man poti Afrika e make video e bat vanuit België. Sai de ine tagi de man dat die suku contact op aan Afrika bar Afrika tak inom dosan dat ja verboden. Sai de ine dosan dati. Maar na Bennie zei geen mening, onschuldig. Tapu Facebook, en takabara politiek, en takabara bepaalde politiek. Staan daarna mi wan kom voor allau, je lau, echt. Dus de man die ze daarom maar kondref unu dis no man gwanga fesi. De sani fu de man die ze pak aan, de nai pak aan. Ademo lau sani, adende wani go los op. Maar ala den biggie crime, ala den biggie crime sai passa, de nai go pak aan. Maar de man luku de man sai taka Facebook, de man sai gide menet op Facebook, adesan dat de man go pak aan. Why is dat je was, no? Isabi om een biggie crime de voor los op. Om me voor den crime dat u los op ka. Zij de wij go los desan dat op. Maar na den burgers zei de mening tap Facebook. Den burgers zei takis aan tap Facebook terwijl desma abi recht. Desma abi recht op vrijheid van meningsuiting. Na den we go klets. Na den mofo uwani snoer. Why is dat we lauw, no? A dat we kai democratie. Lieve mensen, ik ga jullie groeten. Bedankt voor het kijken. Alla de schatjes voor mij. Alla de mooie schatjes voor mij. Ja. Usaka want haatjes gim no lieve schatjes. Lieve schatjes. En den heren. Usaka poa. Gi alla den dames. Ugi den dames a big up. Alla den boomboeman die deja. Ugi den dames die deja. Ugi den a big up. Want miwa wanoman de anga alla den vrouwen. En ik ben niet jaloers. Dus heeft bepaalde mama chant. Ja, de mama chant. Goede schatjes. Ah, schatje. Saka haatjes, give me lieve schat. Te de muizen se contactie, de muizen se kon skifi. Bennie Miranda itaku. Bennie Miranda lelijk. Daarmee luku sonfide, daarmee berekent dat de muizen en hoofders die zie. Is de wan gamba kafesi muizen en hoofders. Wan gamba kafesi muizers en hoofders is de account met tijdlijn. Daar kon schrijven dat Bennie Miranda mai takuye. Bennie Miranda je ben lelijk takuye. Dat efficie aan muizers en hoofders zei tagi mi asandati. Ama fesi baka motara. Ama fesi baka motara. Ama ik kota igim taki Bennie Miranda mai takuye. I lelijk takuye.
Dan berekent dat je dat mim piki amandisi. Dat mi nou piki u toch. Je sabi dat je de umas man ataku man de lobby no. De umas man ataku man de lobby. En een aantal umas massa lobby mi de furu. En de umas massa me chant wini. Vooral if mim taki Nederlands bakada. Adat meke de muizess en hoofden se jaro zoetok. Want Nederlands ino mandoro. Nederlandse taal ino mandoro. If mim go chant. If mi fende sisa ja fu chantanga sisa. Dan mi for serious sisa tok. If mim go chantanga sisa dan for serious sisa tok. Dag schat, hoe gaat het met jou? Wat ga je morgen doen, schat? Zullen we iets gaan eten morgen? Zullen we uit eten gaan? Heb je zin om iets te eten? Wat wil je eten? Heb je zin in Chinees? Heb je zin in McDonald's? Heb je zin... Ata schatje voor zeven door ja. Nancy pamakaseder. Sakka haartjes gimme no schat. Sakka haartjes gimme. De muizen zijn hoofden zitten. Ik ben niet meer aan de mij taku. Je bent niet meer aan de mij lelijk. Je... Me giwi a big up. De massa ita kesan dat me giwi a big up. Uteke o big up jere. Ja, jullie hebben gelijk. Uteke o big up. Jullie hebben gelijk hoor. Uteke o big up. Ai, Nancy pamakaseder. Sakka haartjes gimme. Sakka haartjes gimme ben niet meer. Una eluku de muizen en hoofdes. Dadelijk na blokke. Me blok den puro. Misabi taki. De moro mooi schatjes. Na babyface Bennie Miranda de lobby. Na babyface Bennie Miranda de lobby. En na daarom de jaro sutok. Na daarom de jarusu. Isabo me uma elau gimi. Isabo me uma esiki gimi. De moro muy baka umang elau gimi. Isabo me uma mi aba koti kadape. Isabo me uma mi aba petondo. Isabo me uma mi aba mora kondre. Isabo me uma mi aba ofia olo. Isabo me uma mi aba juma konde. Isabo me umang. Mami na meke foto anga de wan. Me fele take meke foto anga de smaja. Kan de nefo fu de sma ato brong. Kan de nefo fu desma o kwam ya feti dat ja Bennie Miranda sa je donga mi sisa of sa je donga mi nicht dus dam na meke foto wanga desma tok mi abuantu kotika vrouw mi abuantu uma da pena mora kondre mi abuantu uma fu ofia olo mi abuantu uma fu rikanau anga wantu uma fu petondo en isabi den petondo sama na ugi sama tok maar je brengt het den uma disi mi no ma meke foto anga desma disi. Want if mi meke foto anga desma. Dat de nefo kan bel mi. Dat Bennie Miranda sa je anga mi nicht. Bennie Miranda sa je anga mi sisa Bennie Miranda. Daar san kan jij een probleem toch. Daarom de mij meke foto anga desma. Me hoor asani geheim. Me hoor alasani geheim. Want de man kan kwam ya feti tak Bennie Miranda. Sa je anga mi sisa Bennie Miranda. Bennie Miranda. Mi be bali anga mi sisa Bennie Miranda. Is de daarom jij meke foto anga desma toch. Bika sabi so voor de mongo maya na jaloesu man toch. Dat is niet meke foto anga man sisa. Of kan je meke foto anga man tante. De mau teke a foto dat go na sama go meke tobi anga sama taki saya anga Bennie Miranda abi. Isabi olanga me bali a Bennie Miranda baka. Isabi olanga me bali anga Bennie Miranda. Want tijdje terug mi go a mongo. Dimi do mongo, atendim do mongo. Atendim do mongo, dim saka komoto, dim do mongo. Want over des matak jong. Na Bennie Miranda de dape. Na mange taki de sanya Facebook. Mbe tagi taki wange omitu waleisha mongo. Na Bennie Miranda dape. Na biage taki de sanya Facebook. Awan fu de man teke wan telefoon abel. Ataki rei ko ya wante koluku Bennie Miranda Ayuliana dorop koluku rei ko ya wante. Wantu dames bede dape. Ay pa wakayat bilay over five go mi matay go tok. Ay mi gwa mongolas. Da wantu dames den bede dape ayu dim doro dim saka. Den dames koiri ko den tak yong. Na Bennie Miranda mooi so. Bennie Miranda. Oh Bennie Miranda asoy besi eruit ay niet echt. Atendi des massimi. Na lau de lau.
Na laude lau. Ano bluff me bluff. Mina igwa winkelcentrum vaak. Mi nooit in nou si mi aini winkelcentrum. Maar if mi go na winkelcentrum. If mi taki me go na winkelcentrum go koiri. Me versiero een vrouw. If mi taki me go na mall. Hermitage mall go koiri. Me versiero een vrouw dape. If mi taki no de dat me go na wowoyo. Me go na markt. Wan voor de markt. Tem go dape. Me versiero een vrouw. Ala pe mi go te de uman simi. Te umas masimi da de lau. Na lau de lau. Te de simi. Tak sa na Bennie Miranda. Na Bennie Miranda de dape. De lau. En mi nog geweldig, heren. Ik ben niet geweldig, hoor. En nog geweldig, mi geweldig zo, heren, mensen. Maar dit is maar lobby mi familie. Dit is maar lobby mi stijl. Mi modern toch. Mi modern plus mi flexie. En dat is maar lobby. En if mi go na fotosee na een restaurant of mi go torarika of wispem go, dan mi go versier uma dape toe. Want tem go na den pres dape dat de uma size don dape, dan mi o verander a niveau no. Dus mi o verander a niveau voor mi no, dat tem go dape dat was don. Dat dape o taki tafasi no. Na tafas o taki. Dat je dat torarika dape dape, wauw. Apo o taki dus we passen aan dape. We gaan ons aanpassen daar. Wat een goedemiddag iedereen. Iedereen hier goedemiddag. Dag dames. Willen jullie iets drinken van mij? Wat mag het zijn? Nou, een biertje of een wijntje. Wil je ook een hapje eten? Nou, oké. Nou, zeg het maar. Oké, je krijgt wat je wil. Oké, fijn. Leuk kennis te maken met jullie. Dan gaan we even een beetje babbelen, een beetje kletsen. Een beetje socialiseren over een aantal onderwerpen. Hoe was je dag? En wat heb je van de week gedaan? Hoe was je week? Heb je hard gewerkt? En wat heb je allemaal gedaan? En hoe gaat het met de kids? En wat zijn je plannen voor morgen? En wat zijn je plannen voor overmorgen? Wat ga je allemaal doen? En zullen we binnenkort uitgaan? Misschien kunnen we iets gaan eten. Ergens anders naartoe gaan samen. Of misschien kunnen we naar de bioscoop gaan. Of misschien kunnen we ergens gaan wandelen. Je zegt het maar. Dat aan niveau verandert no hè. Aan niveau. Dat me op aan niveau. Dat want ik nou een traniveau weer takkie nou. Dan moet ik ja schatje. Ja, misschien kunnen we ergens naartoe gaan. Zegt het maar. Ja. Nou ja, leuk hoor. Dat kan dat smout. Ja, leuk hoor. Ja, leuk kennis met jou te maken. Je bent een leuke heer. Ziet er goed uit. Nou, geweldig. Ik ken jou wel. Je bent bekend van Facebook. Ja, ik ken je. Ik heb je vaak gezien. Op sociale media. En nou ja, bedankt. Ik voel me gevleid. Ik vind het heel leuk dat je dat zegt. En natuurlijk geeft het goed gevoel als je als mensen ergens bent, ergens komt. En men herkennen je. Ja, dan is dat natuurlijk fantastisch. En ja, het klinkt echt heel goed bij mij in de oren. Ik vind het echt prachtig. Nou, dankjewel. Nou, geen dank. En wat gaan we doen dan morgen? Heb je plannen? Als je nog geen plannen hebt, dan kunnen we afspreken. Kunnen we iets gaan doen. Ik hoor het van je. Nou ja, en asoye takanga umasma. Asoye takanga umasma. Dus teme taki de muizess en hoofdes no mandoro. Anole me le. Bravo sefi no mandoro. Bravo, de mandat imuko teke les na mifa de mutakanga umasma. De mandat na gurung, de mandat no sabi takanga umasma. Bravo, no sabi takanga umasma. Nederlandse taal, de man no sabi tak Nederlands. De man no sabi fa de mu versieren een vrouw. De man dat na money de mai bonk, na money de mai fingi dat de mai vanga vrouw. Maar de man no sabi takanga een vrouw versieren een vrouw. De man no man. De man no man. Sa bravo takanga een vrouw. Ja. Ai mooi er. Ja, ai mooi. Ai inom aksmi lau san yere. Inom tak lau san ni. Ja. De man no sap fa de mutaki. De man dat no sap fa de mutaki aan vrouw. De man dat no man taki versieren aan vrouw. De man dat na fingi moni bonk moni fanga vrouw akaba. Maar te aman komo to kon. Aman no man taka aan vrouw. Dag schat, hoe was je dag? Hoe was het op je werk? Wat heb je allemaal gedaan? Was het druk op je werk? En
Heb je leuke momenten gehad? De man no abi no een gesprekstoffen. Dus de man is no sabi. Eigenlijk de man is no sabi libenga umasma. Te de man is aman gwa uroko aman kong aman kwa oso ama is dolu kwa vrouw herde. Herde ama is dolu kwa vrouw. Ama is dolu kwa vrouw. Amano abi next futaki. Amano sabi fafu hora sani gezellig in oso. Futaki voer een gesprek aan een vrouw. De man is nog sabi voer gesprekken. Na sosos don luku a vrouw. Don luku a vrouw noemen. Terwijl ik een kara vrouw kon schat kom horen. Kom even zitten. Hoe gaat het met jou? Hoe was je dag? Heb je hard gewerkt? Heb je een leuke dag gehad? Heb je zin in een massage? Zal ik je even masseren? En heb je het druk gehad? Of zit je lekker in je vel? Wat heb je allemaal gedaan? Hoe was je dag? Dat kan de afro Osorio. Kan de afro Osorio dat schat? Ja, het was geen leuke dag, schat. Het was geen leuke dag. Ik heb het een beetje zwaar gehad, schat. Dat je troost afro. Als je troost afro, dat je takjang afro, dat je afro wan pikin kakiti. Maar even de dape, dat je dape. Hij schat. Hij schat, saiboli schat. Saibori de. Wat heb ik saibori? Saibori, zou je niet de? Hij wat saibori, zijn def nyang. Ja schat, zo nyang hij boort de. Hij zou je niet de. Ai. De man no abino een gesprekstoffen, de man no sabi taki. De man is no abino een gesprekstoffen. Daarom de man is e jarusut op trasma. Daarom je blokkeer de man is. Want we zien dat, minai fulfilli de man na denk ik kon fulfilli mi. Minai fulfilli de na denk ik kon klets met op mijn tijdlijn. Alla gado de me blokkeer ding. Alla gado de me blok ding. Jullie zijn mijn getuigen. Na wie na mi getuigen. En vanuit Jamil Takim Baka. Uno wani ABOPers, de lastig ABOPers. Uno wan den ja. Want de kon valui lastig ja. De kon fulfill wi ja. Alla gado de me blokkeer. We si ting me blokkeer. Maar de neere. Alla gado de me blokkeer. We si ting me bade dat uno wan den ja. If me be kan blokkeer. We si 500 in één keer me be blok den puro. If me kan blokkeren, we zien 1000 in één keer me be blok den puro. Want uno wan den ja. De lastig ABOPers, we willen jullie niet hier hebben. De lastig ABOPers, Bennie Miranda wil jullie niet hier hebben. Bye bye, ciao, one love.